Men bitamda bir eski Quran kördim ve onıñ tarihınen meraqlandım. O Quran pek eski edi. Onıñ qapı cartılanğan, ucuları yırtılğan. Körüne ki, o çoq şeyler başından keçirgen. O Quran aqqında bitam böyle dedi, Bo Quran Fadme bitamdan asabalıq qaldı. Lümanova Fadme bitam bo Qurannen evlengeninden ölgence ayırılmadı. Bo Quran başından çoq şeyler keçirdi. Birinci cian cenkini, Grajdan uruşını, 1921-nci, 1922-nci seneleriniñ açlığını, Ekinci cian cenkini ve sürgünlikni. Eñ ağır vaqıtlarda, çeşit şaraitlerde bitam Qurannı elinden tüşürmey oquy edi. Qurandan oqulğan duvalar olarnı ölümden saqlap qaldı. Qurannıñ içinden aile azalarınıñ vesiqaları da turğan. Nemseler köyge bastırıp kelgende de, başlarınıñ töpesinde bombalar taşlanğanda da, okoplarda saqlanğanda da, Quran ep bitamnıñ boynunda asuvlı tura edi. Onıñ içün de o pek ipranğan. Qurannıñ içinden daa bir meraqlı kâğıt çıqtı. O Zore qartbitamnıñ doğuv aqqında şahadetnamesi. O qırımtatar tilinde yazılğan. Tübünden rusça yazılğan. Fadme qartbita sürgünlik yılları da Qurannı elinden tüşürmeyip, er kün oquy edi. Ve bir kün ola Vatanımız Qırımğa qaytacağını işana edi. Amma oña qaytmağa, Vatannı körmege qısmet olmadı. Fadme qartbita Üzbekistanda, Samarqand vilâyetiniñ Cambay şeerinde 1966-ncı sene mayısnıñ otuzında vefat etti. Quran ise qapınen beraber qızı Zore qartbitama qaldı ve niayet 1992-nci sene qartbitamnen Qırımğa kelip çıqtı.